Saludos amigos, ¿cómo están? Mi cliente me reportó que el equipo de aire acondicionado estaba haciendo demasiado ruido. ¿Notan algo extraño? Sí, alcanzan a apreciar que hay algo sospechoso allí. Antes de grabar, yo ya había retirado este pedazo de turbina dañada, toda podrida. Lamentablemente es de las que están un poco descontinuadas y sí, le batallo bastante para conseguirlas.